Azul, azul. I tikkelt nniḍen, ad wen-id-awiɣ taqsiṭ ibellirǧen. Taqsiṭ n yiwen ibellirǧ i d-walaɣ dakini, bien sûr, dakini ɣur-neɣ di Tizi Wezzu. Ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim la vidéo-yakini. Vraiment, tesseḍsay. Akken teẓram, ibellirǧen cebḥen, mačči cebḥen kan, cebḥen nezzeh. Surtout mi ara d-uɣalen akka i tmura anda ttruḥun. Donc, mi ara d-awḍen, ad ten-tafem cebḥen. Acu, tineggura-yakini, ad kecmen kan les fast food akkit i tamiwin yemxalafen, ad kemmzen deg yiman-nsen. Surtout wakini, d acu lmuṣiba yeḍran i waki, qrib ad yuɣal d agerfiw. Iṛebba ačamar d aberkan, sanda yeɣli ɛni? Ḥedd ibelleɛ ɛni ɣur yeɣli, wala ar yettɣiḍ meskin, mais akka. Yettḥadar iman-is, muqlet kan, muqlet kan amek yeqqel d aberkan. Ula d iferriwen-is yettserriḥ-as. Ẓẓayet cwiya fell-as. Iseḍsa-id, mais akka, c'est un phénomène, ilaq ad nehder fell-as. Dagi di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu i yettɛic yiwen, yexdem yiwen lɛecc. Voilà, muqlewt-as, muqlewt akk amgerḍ-is akk yeqqel d aberkan. Yeqqel am ugerfiw. Yak, am yessaweḍ yugad ur yettafeg ara. Tellement yemsex. Ah, ya winna, d acu i k-yettawin ar fast food, ar neɣ yeɣli ḥedd ibelleɛen, neɣ imahat iɛedda imekwan, yessexnunes-it kac ḥaǧa, voilà, yexnunes-d dinna. Yuɣal-d ar dakini, ma dakini, akka, sennig yiwen lbaṭima i d-iruḥ ar dihina, yessirid iman-is, mais mačči d kra, ibeddel udem, yeqqel am clochard. Dakini di lɛecc-is i d-yettbin. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat, ad t-isellek Rebbi, ncallah. Ar tufat, ar tufat, ay. Iseḍsa-id, vraiment. Voilà, tanemmirt. Dagi s lpasaj i d-nettɛawan. Qqaren fi liɛada ifada. Tanemmirt-nwen. Ar tufat.